Entra Nero, bravi, bravi Bravo, bravo, ostri, bravissimo, ostri Però a Riepi, ha più esperienza, è normale Sì! Sì! Bravo, Fede! Bello, bravo Riepi Bravo, bravo Non ci credo Mamma mia Nooo Non devi aspettarlo, però pure devi aspettarlo sui stop Caggia al nord Caggia al nord Non c'è difficile Non c'è flooding Non c'è preocuura Sì Ok Eccata, ragazzina sulle Non mi fa Non c'è forte fuori ma dove cazzo sta non arriva mai dai fede non per io bravo uè uè buona bella palla bella palla bella palla bella palla bella palla